Tu kal sung 19 le 20, Thursday le Friday tawh kituak in cin tua sung, Tulsa ah Apologetics Conference cin ah, upna hutna tawh kisai bang dan a i upna hu ding cih tawh kisai khangno pawlkhat le a lunglut pawlkhat na na invite ung in ah tuni zong ei, live bangin te sung pan maw. Tua conference Tulsa a om ahih kei leh state dang a om hong kihel nuamte a ding bangteng kikum ding, tua sungah bangteng kha va ding ci ei phial zong tua hong gen nuam ung ei. In ah Sia Kim nang nong kimeihset phot dia. Single lai, single nawn lo cih khong ei phial zong dang ut bangbang a ngah hi ziau ei. Lungdam ei, mipite Zomi bup, leitung bup, sim le mang hih mun pan ah kimuak kha ngei kei zong hih seminar conference ah keynote speaker khat dingin na na kihel ning in, kei thulu zaw deuh bel vantung le hell a om taktak maw? A kei Pasian in tua i gamtat siat ding hong deih lohna tawh hell om hi hong cisak ziau maw cih khawng kipan a om taktak thu le tangthu Kawlpau a diary, diary le la hiam cih khawng khat tua ken thulu khat in ngah a ning in ah, a nihna ah Pasian om hiam? Pasian omna bel classical ten li argument li bang nei den ding a, yang ken tutung pen thum hong pua nuam, thum tawh mipi, khangnote kiangah a telnop thei penpen ding a cosmological argument, contingency argument le moral argument tua teng. Moral bang bel nisim i gamtat luhek tung kisai ciangin ah tua hong tam gen nuam deuh ing in ah, thulu nihna i zawh khit teh a thumna le a tawpna ding ah Jesu Khazih bek vantung tunna lampi mah hiam? Biakna dang khempeuh i tut i painopna mun kibang lel lo hiam? I tot lampi a kibang lo bek hi in ah a mun i lam tawm a kibang tek hi, i utna vantung gam tek hi, Pasian kiangah zuan tek hi ang cih pen a Lai Siangtho hong genna le hih leitung a thuluan zia hon khat tawh en khawm in ah Jesu bek lampi mah maw? Vangam tun ding lampi amah bek mah maw? Midang hi lo hiam? Cihte ken hong en suk ding kikum khawm ni. In ah lawp pha deuh bel 20 ni nitak lam nai 1 le lang sung khawng khat in ah open discussion a ke panel khat om in cin tua la dot nop khempeuh kidong thei. A deuhdeuh ken zan deuh tuni ciang bang zong ken ka na sim pen atheist te thu ei ciang a atheist bang koi dan a a nem thei thei a. Le Pasian zia Peter in, Peter masa lian 3 a neu 15 hong hilhna dan in lungnem tak le lungduai tak a heng dawn hiathiat ding. A zong i thu pen khauh mahmah ding. Ai amau lungtang sungah en maitai a hai kia le lungduai tak a nunnem tak a i dawn theihna limlim in pen amau Pasian i neih lam hong theih nading cihte kipan tua bel ke atheist lam bang kidong in ah tua lam kikum khawm ngaingai leng bel ken lungkulh ing ei. In ah tampipi hong pai un la, naupang bek hi nawn kei hen la, u ham nupi papite kisam zong hi. Ei Zopau tawh, Zo lai ngiat tawh, Zopau ngiat tawh i patcilna zong hi ding ahih manin ah tua mailam ah Topa nung lam honsak toto lai ding, a pawlpi dang khawng zong lunggulh toto le kimu to ding ahi zong tutung bel MCC Myanmar Christian Church Doctor Khaipi pawlpi ah kinei ding 19, 20 hi in ah a thakin ko mimal min tawh, kei mimal min tawh zong sam hong zawn thuahthuah lai ing ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei sia. Tua banah lungdam ci ni la tua khit teh nung na sangkahna tawm khat nung. Oh. I mah ei, kei ka sangkahna Southern Evangelical Seminary cin SES cin a ko sang bel apologetics sang ngiat in tulaitak MA Philosophy le Apologetics ka gawm laitak in amau credit bel 42, subject 14 maw. 14 hi in tun ken a langval zo khin mai kum bang a Topan zawhpih dingin lamen. Khat in cin tua philosophy le apologetics ken na deal in mailam a kei vision bang bel philosopher hi ding, apologist. Ahi zong tua apologetics deuh bel William Lane Craig te dan a philosophical apologetics lam a lut nuam zaw deuh. Tua thu i mana khangnote bang tawh kitam khol nuam, tua le amau i dotna ha a leitung luanzia le hih postmodern te i ngaihsutna tawh kituak a, Christian worldview koici lamto thei ding, Pasian sung koici din thei ding ci. Tutunga kong tel uh thulu ka uppa ka thei hi ci ngiat bang bel i uppa hi lo a ka uppa ci ciang mimal in i theih ngiat nak le kuakua in a Topa Jesu in mualtung thuhilhna a khupna ah Mate a lian 7, 24, 25, 29 ah bang gen hiam cih leh suang tunga kilam inn, mipilpa ci lian. Tua suang tunga kilam nak leh mipilten tua suang tung hi Jesu tung bang kilam ahih manin guah zu ding, huih hong nung ding. Tua ahi hang zong tua huih guahten tua suang tunga ama kilamna kip ahih ciangin bangmah sukha lo ding, amah kip ngiatngiat hi. Tua i kilamna mimal in i theih nading cih deihna tawh zong Paul i kammal kilaina ka upa ka thei hi a kici ngeu. Ahih manin lawmte gel zong a muanhuai thu le a kei bang mimal in a ken ka upa thei takpi le i up bang hang um hiam? Tua le hih upna kidong le zong en koici dawn theih ding, koici gen theih ding cih i kip taka i din theih nadinga deih luat mahmahna tawh hih thulu zong kiteel. Ina lungdam hang ina i upa, ka upa cih dan mimal ina i theih ding personal mahmah thulu khat hong teel hi ung ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, sia kician mahmah ei. Ina tua le nang hong gen vet inla tua i conference ah i focus deuh audience te pen kuate hi ding e? Aw, audience bel lungkul hi leh tulaitak nu le paten a sun a zan a i kep ban loh i tate college pan, university, high school pan cin ina high school 17, 18 pan 35 kikal khong bang om hi zaw deuh leh amau a leitung secular ei Zomi khempeuh public sang, Christian sang a kiom zo lo. A ciang private, sorry, private sang kiom zo lo, public sang a tamzaw kiom ai ciang tua lai a siaten a na hilh uh critical race theory a kipan a tuamtuam hi aw, Kawl US a capitalism te amau i politics lam ahi zongin a deuhdeuh ina hi contemporary issues lam a na bual khin abortion lam, divorce khong ahi thei mah ding hi a cin siau te khong bang zong deih pha deuh. In amau lungdong ding ko tu tunga pen seminar cih lian sang na dialogue dan khat au. Tu kong ken he PowerPoint kong lak lian uh ciang no na khut ung lam ding tua ken tel nuam zaw yang a thuk deuh in nong gen thei nia cia kipan kiyin ni taka kilawmtatna hi nuam zaw in maw. Tua thu i ciang na hin hang no zaw deuh bel lunggulh hang ei. Dialogue discussion based maw. Discussion based dan hi ding. Conversational apologetics nam dan hi nuam e. Okay, okay. Lungdam e le sia, nong kimeihsatna. Ina tun Sia Mang nang zong hong kimeihsat inla koi taka tulaitak koi a om, bang sang kah ina US nong tun zawh bang tan cih khong ai phial zong single lai maw, ong lai maw, ong nawn lai cih khong zong sia ki nong gen. Okay, thank you, Thon. Lungdam ei maw. A masa ina ka mipih ka sapihte, Kawlgam India hitaleh, Australia hitaleh, US hitaleh, a kuakua live hong lehsakte tungah lungdam kong ko masat hi in cin maw. Diak ding Thon hileh, Sia Kim tungah hileh ka lungdam a, hih dan hamphatna ci ding maw, hih dan privilege pen Pasian grace tung lam a pan amah hehpihna tua divine appointment ci ding maw, tua dan khat Pasian hong piak ahih manin ka lungdam sawnsawn a maw. Ina introduction luat di bel om kei ina, kei bel Lamka pan kipan, hong kipan maw. And then US kong tung pen 2021, 2021 in Biola University, Los Angeles ah pen ah tua tengah Master of Arts in Philosophy kah ina Pasian hehpihna tawh tu kum May kha ina amah hehpihna tawh ka graduate thei a, Topa tung ka lungdam a. Tua khit ciangin ah ka PhD ci ding maw, maban Pasian kong hong hong ina zom thei ina PhD a program lian ka pat loh hang tu laitakin bel Wake Forest ci ina North Carolina Southeastern Baptist Theological Seminary a pen leveling course ci ina PhD a bawl nading a leveling courses te kisam ei ciang a tua pen a bawl in om lel lel ing maw Wake Forest ah. Tua khat hi in cin na ka innkuan teng bel Delhi tawh Lamka mu maw a vekpi un ah ka pa ka nu hi ta leh ka nu neu ka pa neu a kuakua ka sanggam teng zong tua dan hi. Introduction a maw. Oh, okay, okay. Nang tua leh tutung conference ah bang topic teng cover sawm, bang teng kiging ne? Okay, great. Ka topic te kei uk ngen hi na. Ka first day a pen If God is good, why does he allow evil in this world? Cih pen Mikang pau hi ta leh, Pasian na a hoih ahi, hoih takpi hi i cih leh, bang hanga gimthuakna, natna, satnate om sese ahi hiam? Pasian hoih ci-a i gen khit, i theih khit zawh nunga cih pen a masa penpen hi ina. Hih pen ka lawmte a dangte sanga thupi zaw le a hoih zaw cih zong hi tuan lo na ha, a tangpi na. A Christian le Christian lo hi ta leh, Muslim te, a Hindu hi ta leh, kuakua leitung khempeuh in i buaipih hi ahi diak a maw, topic ah zong. A literature zong i sim ciang a pen something to do with the problem of suffering or pain or evil i cih pen a literature limlim ah zong a tam pen ahi a maw, topic khempeuh lak ah zong mi khempeuh a buaipih den ahi a. Daunting mahmah, challenging mahmah ahi a. Ahi hang ka lunglutna ci ding maw, khat ahih manin hih pen ka PhD thesis zong hih dan ahi ka bawl nuam pa. Tua hi ciangin ka topic masa pen Pasian hoih ahi takpi leh bang hanga pen leitung ah na hoih lo hong piang thei hiam, amah hoih, aman na bawl ahih leh ci ahi a topic a masa pen ah. A nihna pen 19 ni mah ina ka topic dang khat pen ahih leh, is faith compatible with knowledge ci-in ah, or does Jesus really care about knowledge ci-in ah. Tua pen ei pau gen dih hi leng, upna i cih tawh theihna pen a paikhawm thei takpi na dia, a kigawmkhawm theihna. Faith i cih tawh knowledge i cih pen maw, a tuam tek maw, ahi loh leh a paikhawm theih dih dan om na, a tangpi a ei Zomi sung hi ta leh or elsewhere ah, a tang i gen, a thudan limlim ah i gen ciang a pen Jesu ka um hi, ahi loh leh midangte in zong, oh, hih Muslim Pasian ka um hi cih ciang, faith, upna i cih ciang a tangpi in theihna tawh a kikalh danin i ngaihsun den kha pahpah maw. Ahi hang a pen tutung hih topic a pen faith tawh upna tawh knowledge theihna pen kikalh lo paikhawm thei hi cih pen gen dih hi na, tuni bel lawp pian gen suak dih cih leh, tuni presentation hi kei cih ka lungsim hong kikei cih gen suak kei nin. Ahi hang tua pen hi dih na ka topic pen maw. Cih hi na lawp mahmah ina. A thumna second day a pen ahih leh knowledge zong kisai veve ahi hang. A last day a pen, ken a last na pen ei ciang a Q&A om mah ina. Tua pen a true identity and knowledge for the love of God ci na ka thulu ding. True identity cih ciang a pen, i ngeina dan a, oh, kei Zomi hing cih dan maw, oh, kei American hing cih dan khat pen bel some way of i hihna khat om maw. Ahi hang tua khel a true identity cih pen Zomi zawh bang. I mean, hih question pen Zomi zawh a bang a cihna hi pong kik lo in ahi hang a, i nature limlim ah i hihna taktak a pen i sis by blood ah i sisan a bel i mi hihna om hi na. A tua ban ah ahi hong bawlpa ahi loh leh bang dan a hong ki structure i ciang a pen a true identity taktak i cih pen bang hi hiam cih pen maw, tua pen sut khawm sawm hi a. Tua pen ah tua tawh kizawi tawh na Mangpau conjunction ci na, in conjunction with knowledge for the love of God ci na. Ei mi sungah atheist ka theih bel khat le nih om zeuhzeuh ina, scholar a atheist bel a suak masa pen ka telkhelh loh le Doctor Vum Son hi din ka um a maw. I could be wrong. Sia Kim in bel kei sa thei zaw in cin hi lamah ka theihkhelh loh le tua danin ka thei a. Hih knowledge for the love of God bang hang a gen nuam hiam cih leh, khat veivei ei mi sungah kei a pan hi ta leh, a kuakua hi leh, i theih, ai lo theihna, thei kisasim, i theihna hong pung beh sem a, na tampipi i a complete zawh ciang a pen Jesu itna i cih pen khat veivei kiam lam manawh danin khat veivei om thei zel in ka mu a maw, ei mi sungah. Ai hang a Mikang pawlkhat i theih i cih bang example hong gen pak leng Doctor John Lennox, one of the great, great Christian scientist and apologist, tu laitak Oxford emeritus professor hi ta na. Tua pa te bang mi pil mahmah, scientist hi, mathematician hi, philosopher hi lah, Pasian a ding a nungta cih dan khong maw. Hih bang hang gen sawm hiam cih leh, knowledge for the love of God maw. Ka Biola sangkahna Doctor Moreland, J.P. Moreland, William Lane Craig, Dave Horner i cihte pen leitung a zong Christian lak zong a pil pen i cihte hi a, a siam pen i cih pente hi a. Ahi amau tawh i kituah ciang a Pasian a it dan a zong thupi ka sa. Tua i cih hi tengah i kikup nuam pen ahi leh bel, i theih kawmkawm a bang dan a Pasian it sem ding hi a maw. Knowledge for the love of God. Ka topic nihna tawh hong kizawi tawn sawnsawn in ci maw. Tua dan teng in teh Q&A bel thu tuamtuam ci ni maw. Ai hang at least kei topic bel tua teng ci dan hi. Lungdam ei Thawng. Lungdam mahmah ei, i cian mahmah ei. Conference sim mah kibang pai mete. Ina, kei zong tawmcik kigen ning in la kei bel, ya, siapa tegel, sia tegel, a huh ding a kipiakhia hi zaw ing. Kei a amah pen ka sia uh na khempeuh hong sai pa hi ei maw, mipihte a kingai ngiam hi ei amah. Kei pen tu laitak, kei zong Kawlgam pan mah sang ka hong pai hing maw. Ina tu laitak ORU ah, Victoria ka man khit teh ORU ah ka ina Biblical Literature tawh Old Testament ka sin laitak hi. Ina junior ka hih laitak hi ina. Kei zong apologetics pen Kawlgam ka om lai uk lo lo ahi zonga, hih US lama naupangte tawh ka kiho cianga i dot ngei loh hon khat hong dong uh gentehna. Leitung pen Pasian i bawl takpi hiam? Leitung pen kum bangzah pata ding hiam cih khawng ahih kei leh virgin birth i cih nungak siangtho pana naungek suak cih khawng pen scientifically a bang dana possible hiam cih khawng kidot cianga ei zong kidong ngei khol lo ahih cianga tua pen i dawn dan ding kithei lo ina tua tungtawna mi i huhnopna tawh apologetics pen kilunglut kik ci ni maw. Ina US kong tun ciang tua pen khangnote lakah na na kizang thei pha deuh. Amau pen dotna hong nei ziahziah ina high school khawng bang Thuciam Lui sunga Pasian pen bang hang Thuciam Thak sunga Pasian tawh kibang lo cih nangawn a kipan maw Christian te sungah. Ina identity tena siamang hong genna te tung khawnga dotna hong neih uh cianga apologetics pen a thupitna kithei semsem. Tua hi kei leh bel ei mi sung lian bangah, ei a gol lamte sung lian bangah a kidong ngei khol lo le dot dinga zong kituat khol lo, kilai phial ina a hiang i naupangte hong dong ngiat uh cianga amau hong dot uh cianga i dawn theih nadinga i kigin ngiat nading a diaka naupangte bulphuh ngiat, i khangnote bulphuh ngiat a kei bang apologetics pen lunglut kik san hing maw. Ina tutung conference a bel kei topic khat hong kiging in na, why can I trust the Bible? Lai Siangtho bang hangin um ngam ding ka hi hiam cih tawh kisai, ken hong sut sawm, hong gen sawm ing ina, Lai Siangtho pen khat veivei controversial mahmah a hang pen a man nuntakna, sihna, tawntung nuntakna cih pen hong gen ahih cianga amah i up a leh khat a kiom ding, i up kei a leh a lang um, a lang um lo cih dan pen a kingah ngiat lo dinga Lai Siangtho in hong demand, hong demand pen sang lua ahih cianga banah a Lai Siangtho pen mah zong leitungah best selling khawng hi, a minthang pen ka paunam tampi a kidet pen cih khawng hi cianga Lai Siangtho ina i nuntakna bangtan mun hong la leh i nuntakna kikhel ding, bangtan mun pia ngam ding hi hiam, bangzah in muanhuai hi hiam cih pen ka hih theih zah hong kiging ning in la maw. Ina, he he. Okay. Kei a tua tan hong ci ning in la, Sia Kim tungah pai kik ning in la. Why apologetics? Bang hang apologetics upna hutna kisam ahi hiam? Pawlkhat ina um peuh leng ngah lel hi lo hiam, i theih tektek zong kul se hiam? Mate, ei mi sung bang ci ni. Tua leh theihna le upna khawng kitukalh hiam dina, Sia Mang gen dana. Um suk hiam leng ngah lel lo maw, tua theih tektek. Ahih kei leh Pasian ina amah a it dinga hong sam ziau ina theih ding khawng kisam se lo hi lel lo maw? Bang hang apologetics matter? Bang hang upna i hut ding kisam sese? Tua pen Sia Kim ina ama hong dawng hen aw, ama i sandan, ama i upna ci ni tua tungtawna. Lungdam ei, ken i thulu ngiat in zong dawng khin sa e. Ka uppa ka thei hi, i pa lian cianga up bek thoi lo tua kua um hiam cih i theihna. Tua khit ciang apologia Greek pan hong pai hi na, Peter masa lian 3 neu 15 ah apologetics kammal i lakna in Topa Jesu na lungsim ah siangsak inla, na upna ama sungah na neihna lametna hong dong zenzen om khak leh thakhat a na gen kik thei ding. Na lametna na gen kik thei ding kiging tawntung in, ahi zongin lungnemna le nunnem takin na sem ding hi a cih dan in a gen kikna i upna bang hiam cih i theih loh khat kigen thei lo, i neih loh khat zong kipia thei lo. Tua ahih manin ah theihhuai le i neih Christian i hih zawh kum, Zomite kum 100 bang kipha khin, khup Topa kiang pan a sim hi leng tuni, tua 1910, 2010 a kum 100 cing ta. Ahi zong a bang taktak i up a, khat veivei i et ciang kei bang Paul zinzin hi veng, US bang ah pawlkhatte upna ka en le a Lai Siangtho upna le ei upna a kibang lo hon khat na om. Tua Lai Siangtho Pasian le ei Pasian na tuam om le kilawm sa in ah, tua ciang hih pen bang taktak hiam cih. Tua le a khupna dingin ah Johan a lian 8 a neu 32, Topa Jesu in note in thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in note hong suaktasak ding hi. You shall know the truth, and the truth shall set you free, ci a ciangin ah, i theih ciang khat a, i theih lian ciangin ah, i suahtakna man taktak kimu lian ding. In den a ka thu mapi a kong gen dan bangin ah, ei zong in kilam, ahih kei leh Christian zong kilam toto pen ah, apologetics kei muhna ngiat bang a bel i khuam kua hi a ci kei ve. In i lam ciang khuam kua thuk semsem, a in kip semsem hi lian. In apologetics i upna bang hiam ci i theih tel ciang a, bang tua ei kilam hiam ci tua tel lianna i kipna khat hong hi ding. In nunga zong lawmte khat tawh kiho a ka gen bel apologetics thupitna bel tangpi tangta theih dingin a la thulu tawh kibang. A la, a la bup a, a stanza, chorus, a bridge khawng vek a i theih ka hiang, a thulu i theih loh nak tam lua. A yang a minung tawh le tua na la sak ding bang hia cin le, a chorus tawh kigen lo in a thulu tawh gen kul hi ta hi. A thulu i theih kei a le, gentehna Kawlgam a Myanmar Idol khawng, ei met song ya nidang a te khawng, a thulu pan a gen kei ua le tua, ken li mi li khawng mu ngei in a. Tua na la sak ding bang a hia cin le, a thulu a theih loh ciang lawmten pianpuai pan a la khel lian uh. A tua apologetics thupitna pen la thulu tawh kibang. I upna bang hiam ci i theih kei le tua, tua sung ang kilam suksuk. Vantung mite thukhenna, gupkhiatna, mihing pianna ci khawng khempeuh pen a khiang khat in a zungpi pen apologetics i nuai a om dingin mu ka hih manin apologetics thupi lua. In Zomi sungah bang a om nai lo tawh kibat hangin a mailam ah hong kisam semsem ding, den a thawn in hong gen dan bangin a khangnote bang nu le paten hihte ka taten dong kei le hoih sin cia cia thu bang na nget hun zong om mai zaw zen ding. A yang a leitung luanzia pian tua lam a kipai zaw ahih manin hi postmodern, kei le post truth, kei bang post truth tawh buai ta in a, hi thuman kheng ta. A kei relativism, kei tawh kisai teng bek, kei a dia thupi kheng bek ken sang ning hi ta a cia tua objective truth a om nawn khol lo gam a pen apologetics kisam lua ahih manin a, ko lawm tak tengin kei bang siapite gel, scholar gelte kikhawl dingin a, tun bang ka tut ma a ling ling ta, a ling kei in a, ka ci bang, ka ci khong ling le zong nong telsiam un la tua khat hi in, a lawp lua hi ngei, apologetics thupi lua nu le pate hong ngaihsun pha un la cin in a i tate zong sawl, a nu le pa ngiat zong paipih le uh cin. Kei mimal bang nu le pa zong a tuam a ken ka gen bang hon khat om e, i tate ni dan dot le en hi ci dawn le in te ci khong a kipan in cin lawp hang e, kei bang ngaklah mahmah ngei hi conference ding maw. Lungdam ei, Sia Kim. Kician mahmah ei. Ina, tua le Sia Kim khat hong dong lai vet ning in la. Apologetics i focus luat pen Kha Siangtho i focus lohna tawh a kitukalh hia? Kha Siangtho maw? Ehe. Ok. Kha Siangtho pen Paul ni khat Asia Minor lam pai ding a kithawi le, Pasian, aman bel Jesu Kha Siangtho cian tua Kha Siangtho in tua lam pai nai ken. Cia tua la zan khat giak in Troas a giak cianga a mang sungah Macedonia tangvalno khat in, "Come, help us, ko pai inla ko kiang hon in," ci. Tuate khong Pasian in lam honsakna a hak pen tua a tangthu historian, New Testament historian ten gen ciang tua lai-a Asia Minor pen kumpiten a pai peuhpeuh thu sitin buaina a om ahih cianga ci Kha Siangtho in zong lam na lak zel e. Tua khit ciang Paul tawh i gen sia la kei bang ka mangngilh nop loh le ka nelhsiah nop loh khat pen 17, Sawltak 17, Acts 17, Athens a ci, Greeks te khuapi Athens hong tun cianga aman tua city phuathu vive a muh lian cianga biakna uh, no pen you are religious, biakna mi mahmah uh teh. A yang a mun khat ah to unknown God cina a kithei lo Pasian tungah cia biakpiakna a luina khong muh cianga no na thei lo tua Pasian thu ken kong gen ding. Tua a taktak a Kha Siangtho man lam a lak ahi ve. Tua khit ciang ama thugen zak nopsa luai ciang tua Athens mite in pen na a thak a thak bek ngaihsun. A lui zan nia thu pen amau hi zan a mangngilh sak. Paul in a gen pen a suak a thokik Jesu thu, mihing le misi ni khat ni ciang thukhen ding pen amah hi ci a kipan Jesu Pasian sungah ei i om a, we live and move and have our being in God. 17 a neu 28 ah. Cia khawng kipan hong gen sitset ciang a tua a Kha Siangtho mah in na move in a tua pan a zong philosopher hun khat na kikhel uh e. Tua khit ciang lam khat in gen leng bel Luka le Titus bel kei zong ka sanna khat a ki-unau. Amau bang Greek lam pan ahi ciang a tua pen mah Johan lian 12 hong tun uh ciang a Topa Jesu kiangah Philip, tua Greek mi hon khat in pawi sim hong pai pen ko na Topa uh mu nuam ung a cih leh Philip in a amah bek tawh pai lo ding a ciang ciang mah Andrew kiangah, Andrew pen Pasian Jesu mai mu mahmah hi ci a theih ciang a tua khit a nungzui masa penpen Andrew maw. Tua ciang a a gen lian ciang a a nih uh a va pai pen Jesu muh ciang a Jesu in, aw, vangam tung taktak ta hi. A hang pen Jew te bek lo, Greek te nangawn, Gentile tung nangawn Pasian thu kigen ta hi a cih khit ciang a man a kivawh kha hi ci khat 24 a neu 24 ah a muat kei a leh, leisung a muat kei a leh hang zo lo ding ci a kipan man tua thupai parable khat tawh gen in. Tua khit teh tua genna ah tua a tamzaw a gen pen Luka le Titus pen tua Greek sungah pai hi ci ve. Tua ciang i lai sungah Titus pen tua pana Paul lui nung na zui, Paul in na pan ta tua amah kum 14 khawng a pha pan thu. Tua thu ciang hihte i gen ciang a Kha Siangtho vive in a na lam la hi na. Apologetics i lut pen Kha Siangtho i nialna hi peuhmah lo. A Kha Siangtho kisam zaw, Kha Siangtho hong sawl zong ci nuam a ngei ciang gen leng. Ka cih ciangin a ei i hun a ei i omna ah a khami vive sung nangawn ah tu nei Zomi sung thusuak nidang a thusuak kei bang kei mimal a ka tuah tampi tak bang ken hon khat a Lai Siangtho tawh kituak a Pasian hopihna hi dan hi zaw ding cia kan na lamlah ci mawk ni na correction ka bawl hawh hanga zong hong dai kik ci khawng kipan tamtak a Kawlpau le a tehmat kik theih dinga Kha Siangtho nung hong pi dingin a tua apologetics sung mah zong Pasian kisam in ei i doubtna tante ia khawng ei mite bang i thanem mahmah ka mu emotional a kiatna le i psycho kiatna pen an kam lim lo khat, kikhawm nuam khol lo khat, worship khawng a khut khawng lam nuam lo khat khawng pen khanin lut hi, dawi lut hi cian khamite siansuahsak pah lian. A taktak a tua pen psychiatrist te, psychologist te hi khuak lam leng gamtat luhek lamte tawh kimusak in nai khat kimusak lecin tua nu tua pa in a thu khempeuh a nu tua khasiatna hang maw, siapa nidangin a kammal khat gen kiau khai ciang tua na sak luat ma hang maw ci khawng in zaw i ciang a et i pai lo nading mun ah na khempeuh pen khamite thungente ci khawng i hi in lian na bel kibang hi apologetics i kisap dan hi bang tuang gen tua in nuam e. Amau mun tek a om ahih manin Kha Siangtho mah in tua sungah na a sem. Mihing khat a piangthak sak bel ei thugen siamna tawh piangthak kuamah om lo ding. Kha Siangtho in na na lawn a, Kha Siangtho mah in, Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei. Tuni-in hih tawh khup nuam hang ei. Kha Siangtho nasep pen Johan lian 14, a lian 16 ah a diakdiak a Jesu in kong gensa khempeuh note hong remind kik ding, hong telthaksak kik ding. Tua khatna, a nihna ah leitungah mawhna pulak ngiat ding, convicts, convince and converts hi teng thum. A man sem ngiat, converts the sinners to Christ. Mawh neipi pen Jesu kiangah piangthaksak ding Kha Siangtho nasep. Tua khit teh convicts cih ciangin nang mawh nei hi teh, nang le nang kihon zo kei teh ci a sungah a lok ding, a theisak ding. Tua ciang convince cih pen leitungah na om maw, na mawhna Pasian deih lo hi ci. Hih teng thum si, si tong long cih na si thum pen Kha Siangtho nasepna. Tua khit ciang remind, tua khit teh mailam pai ding thu gen ding hi. Cih teh kipan a nam li nam nga bang Kha Siangtho nasep om ciang tunin ko kong sep ding bel convicts, converts and convince. Hih teng thum hi zaw deuh ding a cia hi apologetics le Kha Siangtho kitukalh dek lo. Kha Siangtho deih mahmah le Lai Siangtho thei et ciang na tua apologetics mun khempeuh ah Kha Siangtho mah in Paul in a gen, Kha Siangtho in tua lam pai in, tua ni, tua lai lut in cia kipan amau i khawlsak nopna Asia Minor lut nai lo ci khawng kipan a kimkotsak ci khawng Lai Siangtho tampi mu i manna. Tuni apologetics le Kha Siangtho bel kei zong nu le pate nung theihsa uh hi, kei za le za, za Sia Kam Hau kiang pan, Sia Kam Hau kha ta kaih ciakin Kha Siangtho nial dik lo, za za sang. Ahi apologetics sungah Kha Siangtho na sem lua le Kha Siangtho deihna le ama i deihsakna takpi tawh mi tampi in kikhel ding. Tua hi kei leh a thugen siam a teel hi leng atheist te siam ve, Bertrand Russell bang siam cih taka siam ven. Tuni ka hun na zana zong tawm na gen ing. Aman Topa Jesu in Bethany khua panna Jerusalem biakinn a siansuah khit cianga Bethany a zan va giak uh. A zingsang ciang ciah kik uh cianga theite kung khat mu a teh sel in a gah na gah lo. A gah na gah in hileh amah na khempeuh omnipotence, na khempeuh a siam thei Pasian pen thakhat ama thu tawh min thei ding. A yang gah ngiat lo a teh sel hanga Jesu in en in kimvel a muh cianga a gah khat zong mu lo, samsiat lian. Tua kipan na gah kuaman lo nawn kei hen. Thakhat a keu lian, kung keu lian. A yang Bertrand Russell in bang gen hiam cih leh Why I'm Not Christian laibu sungah bang hang kei Christian lo ka hiam ka cih leh hih banga ama gah hun ahi lo thei kei a, a samsiat veve pen Gautama miatsuah phaya le Socrates sang ngiam zaw hi ci zen hi. Thugen siam nuai. Hi dan ama argument lak dan siam. Tua khit ciang ama bang na nuai bang gelh suak lai hiam cih leh ecologist khat hi leng Jesu pen thu ka bawl ing ci lai. Aman singkung hing lai nangawn aman samsiat ei man na mi nuntakna nei nangawn aman sisak cih pen. Tua la hi ciang leng siam sa hi ken. A yang Kha Siangtho pa lo. Ei mana ei gen ding pen Kha Siangtho in ei gen siamna tawh gen zo lo in a, ama i deihna le a Lai Siangtho in sawlna pawl Peter in, Peter masa lian 3 neu 15 dena khat veng repeat kik leng. Tua na upna kuan hong dong hiam, hong dong pekpek gen kik thei na ci pen Kha Siangtho mawhtu in ama inspire tawh lai kigelh Lai Siangtho thaw ding dil dingte ei mana tua a mal khat comma, semicolon, apostrophe cih teng nangawn a kipan Kha Siangtho homework kammal ahih manin tun aman hong sawl a sem ding i ciang zong lawp hang in a. Tua khit teh biblical mahmah ci nuam hi a, ngei view khempeuh tawh en leu cin. Evangelical ten en ding, fundamental in en la, Pentecostal en leu cin biblical taka sem ding. Aman Kha Siangtho pa lua, Kha Siangtho kihel lua le Kha Siangtho in nang sem ding cih bang lam en mahmah hi a ngei. Lungdam ei. Lungdam ei, kician mahmah ei. Tua pen a kithei nuam tek maw, the role of the Holy Spirit in apologetics cia kidong zelzel thu tampi tak hong sung khia ziau cina lungdam mahmah ei Sikim. Ina Sia Mang nang zong nong kum peh thei dia tua why apologetics matters a kipan. Yeah, thank you, Thon. Sia Kim in hong gen zong bel ka zom suak nuam a, tua why apologetics vital. Sia Kim in a cih dan a, it's in the word. So, a thu a om ei ciang a, i tavuan pen amah na sep hi ei ciang maw. Tua ei ciang a, First Peter 3, I mean, First Peter 3:15 a, be ready to give the defense of hope maw. Tua pen hi pah ei ciang a, I mean, Pasian thu pen, Kha Siangtho a pan a divine revelation and divine, a right word ka tel lian kei a, bang a, Pasian in a divine inspiration hi ei ciang a, i tavuan hi ziau, cih dan ken ngaihsun lel maw. So, a question pen why apologetics man, tawmkhat apologetics vai hong gen pak leng, or who are apologists? A tangpi a i theih luat, a thei lote cih zong apologist hi tuan lo e. Tun example a, i theih ngei missionary a semte zong Egypt a kuan, ai lo le Myanmar a kuan, ai lo le tun hi teng a US khawng a zong Pasian thu i va gen ciang a ngaihdam ngen ci lo i apologetics i cih ciang, apologist i cih ciang, but you're giving a hope. Khat veivei pen defending dan bek a, okay, I'm gonna defend the Christian faith cih dan bek a i ngaihsun le bel man gige lo ding maw apologetics i cih ciang. It's rather giving a reason of hope cih dan hi zaw maw. Or something like to give a bridge. Tulsa pai dih cia Tulsa vai gen leng. Zengsa pan ORU pai dih ciang a, tua lei om lo kipai thei lo ven maw. Lei teng thum bang om lo hi le, khat lam ORU ngen kitung lo ding. ORU lam tian zong khat Jengs lam hong tung ngei lo ding. Tua hi ciang a, things in terms of apologetics is something like the bridge maw. To help you to think well, to love God more better. Ci dan maw. Ci hi na tun, i dan a pen ci kik leng missionary te khawng zong. Tun Kalagam a, ama missionary kei zong Pasian hehpihna tawh, amah na sem in mission field a kum 3 dek tak bang om ing a. Tua teng a Hindu te tawh Muslim te la kiom ei ciang a. I va, i bawl vang. Missionary hi kawmkawm a Jesu thuman thutak ahi dan a va kigen e ve. So evangelist na cih nuam zong leng hong ci thei ziau maw kei. Pastor nong cih nuam zong ci thei ziau. Ahi hang a you can also interpret that I'm also apologist maw. I'm giving a reason of hope. Kinepna, Jesu a kinepna, a thutak, a thuman, a thugil lagil, Sia Kim cih dan hi la maw. Amah Sia Kim tawh Sia Go Van pen ei pau siam sese uh ei cia. Thugil lagil taktak pen Jesu om hi cih pen a va kikhia ei ciang a pen. All missionaries are apologists hi mai ve maw kei muh dan bang. And all evangelists are apologists too. And so that's the, I mean, pastor te zong hi lel in a kua mah peuh mah, we are a missionary as well as an apologist maw. So why apologist pen bel Zomi version a tawm khat gen thei diam in a, at least in the Western a. Hon, ai maw Sia Kim in tel lam a gen pen. A diakin a US a pen. Tu laitak a kei philosophy sin hi na. Philosopher te lak a peer review om in a, za lak a 13% khawng pen up khat ka nei hi ci bek ei ve maw. Tua teng lak a 80 val pen atheist ei ve maw. Philosopher lak a hi aw. Pasian bia lak hi lo. Philosopher lak a. Tua i ciang a 100 lak a 13 pawl e. Nidang a pen 9 khawng bek e. Tu zo, nungkum khawng ang pung pan e. 13 khawng hi na. It's a good news maw. Tua hi na. Ci bang hang hi teng gen se siam ka hiam ci leh. ZBCA khawmpi, khangno khawmpi ning kum in a ka pai khak in a, tawm khat hun hong kipian a tua teng a ka gen khak khat zong om ngei in ka thei a. En a tangpi a Christian education, ai lo le, education limlim i gen siang in a, hi dan in a kingaihsun zel a, a diakin Christian ten. Bang ci ngaihsun hiam ci leh. God's words bekbek maw. Hi bek cih dan khat veivei kingaihsun thei zel in a. Augustine a pan Church Father a pan i et suksuk ciang a pen bang mu thei hiam ci leh. Three things is important cih dan maw, na thum pen a kisam hi ci. God's word, Pasian thu, tua ciang God's work maw, Pasian nasepna a work te, and then God's reason, a logos pen maw. Tua ciang a, hi teng thum a kisam ahi, i bawl khawm teitei kul hi ci ei ve. Augustine a pan Martin Luther hi ta leh, tu ciang a, ai ha khat veivei ki-miss in a en seminary movement tawh, ahi bek cih dan ngaihsun in a, hi a pan bel authority teng pai mai. Ai hang, God's word to God's reason cih zong kisam ei ciang tu apologist ten pen God's reason through the Bible maw bel ahi veve ding a, ka gen nuam bel education i et ciang a pen tua hang a ei seminary a M.Div tawh M.Th tawh B.Th bek i sin hi na a takpi a mi Puritan stand Europe, Anglican te tawh England a kibuai lai, 17, 18 century kim ang kibuai lai. US ong tung cil a, Yale, Harvard, all the Ivy Leagues i cih tengteng pen Puritan stand a establish ei ve. Because they want to study the word of God as well as they want to study science, math cih khawng maw. Tua i ciang a tua pen, it's part of God's word, God's reason a om pha i ciang a tua te zong sim ding ahi cih pen. Tel i ciang a, so apologetics hi i cih ciang a pen khat veivei. Kei tawh Sia Kim tawh Sia Thawnpi na mi khat in hong pai din a, dotna hong dawng din, dawng ziauziau si i tuan lo a. But tel suina tawh, let's work together, think together, write together, and let's embrace the goodness of God, and participate in divine love. Cih dan ngaihsun leng pen hoih zaw pek din ka ngaihsun a maw. Tua pen, a tua hang a, hong gen sawt mai leng, sorry, a tua hang a pen hi dan a seminary movement le science to math cih khawng, philosophy khawng i hah sim loh man a pen, a diak a US mikang lak a pen atheist tawh religion nusia tam taktak hong tam ei ve maw, 20th century a bang. Because ei a Christian, a evangelical ten pen Lai Siangtho bek sim ding hi ci. Ahi ka gen ciang a Lai Siangtho sim lo ding ci lo ka hi aw. Science i bawl pen Lai Siangtho a pan i et ding mah hi a lens pen. That's the queen. C.S. Lewis in a cih dan a, the way I understand the Bible is something like nisa pen, sun pen hong vak ciangin a, sun a ka kinem kei na ha, tua nisa in a vaksakte hangin tua dan in zong Lai Siangtho ka understand hi ci ziau ei ve maw. So tua dan a hi pen i queen bel hong hi teitei kul. Ahi hang a science, math te pen midang a hi lo, Pasian in zong hong piak mah ei ciang a tua pen, tuate zong hun i va piak ding hi. Ci-in a tua hun pia zo lo hi ciang a 19th century, 20th century a pen atheist tam taktak hong tam kha hi. Tua ciang a pen a West te a i gen laitakin a ei mi sung a zong Sia Kim nang gen hi ta, ei evangelical te, evangelical i cih ciangin ah Pentecostal zong huam, charismatic zong huam, a kuakua zong hi ziau in ah. Ai ang khat veivei hyper Pentecostal vibe cih pen tu teng a hong tam in ah. I'm not saying that a vek a man lo cih zong hi tuan kei zong leh. Thinking culture khat pen, I mean, Jesu in, the greatest commandment is that you shall love your God with all your heart, mind, and soul. Ci ciang a, ei Zomi diakdiak sungah pen, Zomi ci ciang Zosuante, Mizo gam, Kawl gam, Manipur, Malaysia, Australia hi teng hi teng a koikoi a pen, loving our God with all our mind i cih pen tawm khat hong tawm lai maw. Tua i ciang pen tua lam zong i hahbawl mahmah kul lai ciang a, tua apologetics in pen a mind bek kisawm hi kei zong leh tua pen it kind of focus on that cih khat maw. Tua i ciang a ei mi sungah pen ministry pen ministry about the mind, to think well, to love God. I mean, kei ka thulu ding, a thumna ka thulu ding dena ka cih pen dana, knowledge for the love of God i cih dana maw. Theihna i neih pen Pasian i it siam nading, ei ciang a tua pen lam, ei Zomi sungah tawm khat a diakdiak in US le Australia bel tam ka thei kei, Australia vai bel, but at least Western nations teng a pen kisam sa diakin maw apologetics, so that it will help to think well, to live well, to flourish, tua khit ciang a pen to love our God with, not only with our heart and soul, but also with our mind cih khat maw. Tua tangin hong zo ni, tawm khat tam gen ta ing e. Sia Mang a tawm a kibehlap ahi lo hang ken khat kong gen thawn nop. Science, math, physics, philosophy, psychology ci kong kei mimal in zong siang gen leng 2013 ciangciang ken philosophy le theology pen a kigawm thei lo ding a sa khat maw. Ama secular topic hi a ci ngiat, psychology ci khawng. A hiang i kan tang ciang dena i gen dana a lungsim dam lo khat ci pen, a lungsim a dam lo hi le psychologist bek hi lo, amau psychiatric le psychotherapist nam thum tak nam lai. Amau a sen na tuam, tua lam hi le tuate kiang pai ding hi ci khat om. En kim a tu nai ka lungsim hong suak pen Topa Jesu suahna nangawn ah Bethlehem ama omna tang liana mipil thum lam a lak pen aksi ahi. Aksi ci pen astrophysicist ahi kei, astrologer. Tua mipil thumte astrologer si vive hi na. Tua ciang amau tua pilna nangawn in Jesu kiang a tun hi lai. Pilna thupi dan. Lam khat gen leng Jesu a ding a tang aksi lai. Tua ciang hi pilnate khawng pen Pasian a ding vive. Tua ciang kei bang hi tawh khup nuam kai ve, tu bang nusia khin in a i lung bang leng dep in ama cultural apologist hoih ka sak pen Ravi Zacharias in bang gen hiam cih leh, university khat in naupang khangno khat 25 gual in a dot leh, "What is university in your personal view?" a cih leh, aman genna pen studying the universe in diversity. Tua pen university cihna hi, ci se sai sa lua. Man sai ken studying the universe, vantung leinuai, leithuk sunga, tuipi sunga ganhing khempeuh a veka i sin khopna, diverse taka a bukim, a zingkim taka i sinna pen university hi ci. Tua ahih manin tua teng khempeuh pen siang gen leng Pasian a puaih ngitnget. Philosophy zong Pasian puaih. Philia, Sophia, love of God. Itna ngaipa, itna ngainu, itna thupisaknu, itna, Kawlpau a miatnu tu, ahih kei leh khomin tu. Ahih leh itna a pom ngitnget ci pen philosopher pen hi ciang leng bel a lauhuai lo, a yang a ithuai tham. Le ei a dinga na lianpi i sep theihna ding Pasian hong piak van gift khat in nei ngei ken, a heaven sent gift philosophy khawng ahih man tuna i lak siam ding. Tua man dena ka gen aksi nangawn Jesu kiang tun hi. Pilna sang penpente nangawn, amau pilna tawh mi thum, kumpi thum ahi ve. Tua teng khempeuh in hong kigawm tuah lian in ah Jesu hong tun omna tung lian ah a tut lian mah bangin ah i pilna khempeuh, i theihna, philosophy, science, physics, chemistry, nam tampi tampi khempeuh zong Pasian kiang mah a tun ding. Tua pen i lam tawp ahi ding bel lunggulh huai maw. Tua man tua ko bang bel tua hong kisal ngiat hi ung e, ko le ko in an tawp a ko theih sunsun i veina gawm khawm ni e ci-in ah, lawmte gel tawh ko hong kikhawl ding ka hih manin ah tua lungdam hang in ah Sia Pang gen kicing lungdam ei thawn ang hong la thuah lai uh leh. Ci ngei, no a te zak na bei tua, U Mang in a apologetics i cih pen bang ci ding ia, no in dotna, midangte dotna a dawng ding ciang bek hi lo in a, upna a kipia pen hi ziau maw. Evangelist te zong apologist hi thei, missionary te zong, pastor te zong. Tua ci apologetics pen kimukhial pian le kilawm sa mah ing maw, tua Sia Mang hong gen ciang a. No apologetics te khuak bekbek a cite, ci dan pian khat a hong kici bawl. Kha a ci lote khuak bek a kici, a cite, ci dan pian khawng a kimu in a. Hi tuan lo. Argument pia dan khawng ngat kingaihsun. Ai a dena ka gen dan khat hong hi kik leng. Jesu suahna ah vantung pana thupulak pen nam nih om e. Vantung mite in zong van a sang bel Pasian minthang hen, leitung a deih mi tung nopna hen a cih leh tuucingte kiang a sak huai ve maw. Tua ciang a ngiam pente nangawn zong i dawn dan om e. Apologetics i cih pen argument kipia den hi lo. A yang philosopher den hong dot amau argument hi leh en tua i ci pah theih ding rebuttal a kia leh a hoih pen a biblically, theologically, a kia amau i point of view logically a kia leh philosophically a i dawn theihna ding argument amau sen tawh kituak a kidawng e. Tua ciang a Pasian in zong tuucingte theih khop ding a aksi tawh tuucingte lamlak lo lel. Vantung mite la saksak choir, vantung choir, heavenly choir sa. Tua ciang amau tel so, tua Jesu kiang a tun ngeingai hi. Tua i conference man Jesu kiang tung gai ding, tua lunggulhna i theihna sunsun he, ei level tek tawh Pasian kiang i puak ding, ama khepung mi tam thei thei, Zomi bup i tun ding lunggulhna zong i pha deuh maw, nuam a ngei. Pasian pen ei kampau zanga hong pau ahi ciang. Anthropocentrism ei kua de hiam? Tua ciang a Mark lian 1 a neu 17, Topa Jesu in nga beng lel ahi, Peter le Andrew a unau sam ciang a, ka nung zui un, nga na mat bang un mi tampi a man zo kong suaksak ding, amau tel theih kammal zang e. A hiang a Daniel te khong sap ciang a Pasian in Michael tungtawn a, amah a sen tawh kituak a, nang thunget nong kikhen ta a kipan Pasian hong sang hi a, yang lamkal ah ci a kipan vangkal lamkal a khan in ten ni 21 gal hi ci. Amah ei level tawh kituak ei man na tun ei letama carpenter bang leng Pasian hong hopih ding pen sing na suih bangin na nuntakna etlawm in suisui Pasian kei hing khong ci thei ding hi lel. Tua thu ei man na tua ei lam pan a, Mangten anthropocentrism ci na ei hong ngen a, ei tel thei ding kammal hong zang ngiat Pasian. Tua ciang a Muslim te a bang sawt nai lo ei ve, amau i Quran pen Manglai tawh ki translate maw, amau pen Aramaic a koih ngiat kum tampi. Tua ciang i Christian upna te hi mi pek bek tawh manpha khin. Minam bup in ei laitek tawh Pasian kammal kisim thei. Tua nang manpha lua. Tua na bang tua ma kihu suak ni na. Tua kan lungdam lua ni. Tua ken hong continue maw, sorry. Tua pen ka lungsim ah hong om pek khat ahih leh, why apologetics among the Zomi cih khawng ka ngaihsun laitak a pen maban ah deihhuai ka sak ahih leh pen ei mi pen i nu le pate kikhawm ngeingai in ah nuam i sak ciang tan khat khat veivei mu thei zel ing maw, ka observe tan bel ka khialh ding zong bel khial mai thei in ah. But at least in my observation, tua i ciang a Sunday school pen puah taktak puah kisam ka sa maw, ei mi sung a diakdiak US cih khawng ah. Tua teng ah i Sunday school subject ah zong hi something related maw, hi apologetics khawng zong Sunday school ah nei zo tek leng cih khat ka lungsim ah hong suak ei ci maw, tua apologetics i cih laitak a. Tua pen khat hi ngaihsun thei in a mikangte a siamte a zong i khel maw ai lo le. At least high school a man dek liante pawl bang tawisak leng maw, senior class, intermediate i cihte bang tawisak in a basic hi dan, hi dan ahi cih khat pen Sunday school subject ah a kua kua, a Baptist maw, a tuiphum maw, a tuiphum lo maw, Pentecost maw, a kua kua in zong le hi dan khat kinei thei le ut huai sa ing maw, Sunday school subject ah zong tua khat pen ka lungsim ah om sa ing. Kisam ei, Sunday school pen kisam lo, bang hiam cih leh UCLA te i research bawlna kum 13 pan kum 17 kikal pen doubt a lut hun lian hi ci. Question tam a neih pen hun uh. Tua teng mah hun ah question te uh ei hih theih zah va dawng leng a mailam ding uh saupi pen en a honsak hong hi ziau maw. Nice, nice. Tua pen kisam mah ei in ah. Ahi zong a tu tunga bel i conference pen bel ngaihsut lohpi a, senior te maw, high school senior te a diak Tuate kibulphuh nuam pian zong hi napi in ah ahi zong a amau a final uh tawh kituak lian sese in ah tua hi man a a golzaw lamah young adult te lamah kipan hong suak pian in ah zong Mikang pau le Zo pau hilh nuam i hih ciang a amau a ding a zong lem veve in ah mailam ciang tutung pen a patna hong hi in ah mailam ciang mi tam sam zaw ding, audience zong zaisak zaw ding, a kei le youth zong focus zaw ding ci dan pia khat bana. In tutung a pen bel a lunglut peuhpeuh, a lunglut zaw deuhte mi a tam khol lo in ah discussion base ngiat ci piak ci mai ni in la question answer a neih ngiat khempeuh a dawng thei lian ding, a dawng thei ding a kei le resource a pia thei ding bek in maw. Tua ding a siate gel tawh kigin sawm limlim hi ung ei. Ka lawm khat uh bel Sia Siam bel vai tuamtuam lem lohna tawh kihel thei lo suak kik in ah mele. In tua lo a dang bang kikup ding om lai a le nong behlap lo kawm hia? Kicing ei, lungdam ei. In kimu ngeingai ni in ah pawlpi nam kim pan long pai un la. Hih pen pawlpi thu kigen lo ding nambat khat. Denomination gen sawm lo. Gen sawm lo ci bek hi lo siang gen leng a no sang ko thei lo zaw ding. I thei lo pi gen lo ding man i thei ahi apologetics bek gen ding ci khat in cin. I thulu zong nong na etsak un la tua sungah sectarian tam lo ding, i vive ci khong om lo ding. Tua i man na tampi tak kimu ni ko zong bel aw, a siam ka siam tawp un kisal khiang kisuk khian ung in ah Pasian huang sungah MCC biakinn ah kimu ni in ah khangno uham ulian naupang a moi a ham kisam hang in ah ni nih sung 19, 12 cidam in kimu teng ni ci hong zawn pha ung ei le. Lungdam ei, Sia Mang nang en. Kei zong tua dan hi mai, a kuamah peuh maw, a hun nei thei ciang teng in ah a diakdiak ci om tuan nawn lo in ah a hun nei a lunglut teng maw. Tua tengah denai cih pen Sunday school vai zong bel om pah kilian kei zong le Q&A hun a zong discussion khong bawl khawm ngeingai ni in ah a kisap dan khong en khawm ni in ah tua danin kikum khawm ngeingai ni in Pasian i tate pen hong pil mahmah uh hen lan Pasian zong it mahmah le cih pen a lunggulh huai cia maw. Tua i ciangin ah en Jesu min tawh Lai Siangtho pansan a i pilsak lo le midang world view in maw, thudang world view, secular world view maw, world view dangin a na huzap dei cianga ei mahmah in zong i hanciam kul kisam sa maw. Tua i ciangin a nu le pa te a kuamah peuhmah a hun a nei ciangciang thei pen hong pai thei uh le pen uthuai sa ing maw cih khat. Tua pen hong gen ning in a nu le pa bang a diakdiak in a kisap lam i nu le pa ten hong thei masa zang, hong thei masa zo le zong uthuai maw khat veve. Tua hi le naupang ten kisap ahi lam hong thei ding, tua ciang a banban hong pai thei ding maw. Cih dan hi pen a diakdiak in a veina tawh kibawl ahi zaw maw. Ei ut thu le ei kisiam, aw hi pen ka bawl ka sin ta hi man ka bawl cih bel ahi kei a, hi zong ahi sawm, hi sawm ngei lo in a, ai hang veina tawh i mi sa zong hi dan khat om thei ta hi ciangin a cih khat kikupna khat hi zaw hi ciangin a, a kuamah peuh hong pai hamtang un cih pen hong cial sawnsawn ing maw. Ya, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Ina mi hong en khempeuh ta le hong en lai dingte khempeuh hong theisak nuam ngiat ung ei. Tulsa omte a diak ina hun na ngah uh leh a veka hun na ngah kei phial zong un a na ngah sunsun uh hong pai phei ziau leu cin, hong khial phei ziau leu cin hong khak pen a kihong sa hi ci maw. Tua hong theisak ei, lungdam ei le tawpna ding lunch hong kivak ding mete. Oh, yeah, yeah. Yes. Tua khit teh a hun pen zingsang nai 10 pan nitak nai 4 hin ci, sun nai 4 maw. In a kilak a nai 1 sung lunch om ding. Ni nih 20 ni nai 2 le lang pan nai 4 sung pen panel discussion om ding. Tua pen dot not bangbang, any questions on apologetics ci ni. A dang khong hi kihen la, the Bible, Lai Siangtho, theology, philosophy, psychology zong tawm hi nuam ci a kipan hi ding. Tua khit ciang ei i cultural stuff, ken ta Niebuhr, Richard Niebuhr i laibu Christ Against Culture, Christ of the Culture, Christ Above Culture, Christ and Culture in Paradox. Lastly, but not least, Christ the Transformer of Culture. Hih teng nga bek zong kei bang kikup taksa. Tua man cultural stuff zong kikum ding. Tua hi man a huang khat hong um nuam e, mipite nong theihsak ding uh. Ko a sia, ko hi keynote speakers te na apologetics lam dil uh hi man a tua lam a thei uh tam maw cin, gentehna physics lam khong, chemistry bang bang dil thei lo ding lian. ko scientist hi lo ci khawng kipan ko i huang teng bek mah kikup ding hi in cin, tua bel a lawhpuai mahmah. Tua kiciang a tawpna ahi zong dena ka gen dan a, a thupi lo pen ahi lo hangin ah hun khempeuh 19, 20 a vek a Facebook Live hong om ding ci khat in cin. Tua mailamah i pawlpi tek a nung na en un la, i khangnote hi kisam hi ci khawng hi le zong ko ka hun uh zong kifix dingin a kikhawl toto ni ci mipi hong kitheisak le kitangko hi ni le mimal kim Topan thupha pia hen aw. Amen. Dam lua. Le.